lagi kelakuan. Nah, beginilah kondisinya. Jalannya lecet. Nah, kan ndak bisa Bang jo Honda tu. Berlumpur. Awak ka ujuang tu Bang, kecek nak pantan amak. Berlumpur. Banyak lah macam. Tapi start, eh? Inilah. Jalan kaki. Hah? 3 kilo. Tabang apo tu? Jauah leh. Cak kemana ya? Yo, itam yang tu, itam. Ni no, ni no, ijo-ijo ni no, ni no, mak ni no. Ijo sinyo ni no. Ui, jauah mah. Nah, pondok tu syuting tu, Yan. Pondok banyak, Yan, nah. Syuting, ah. Ada arang, bawah rumput, ada padi, ada petani, terus pulang dari sawah. Hari sudah jam 6. Ini di tengah Kota Padang. Dulu namanya Papiko, Padang pinggiran kota. Sekarang dalam Kota Padang. Alhamdulillah, sudah nampak kampus Bung Hatta, kantor wali kota. Betul ramah. Kita di tengah-tengah Kota Padang. Tu jalan di ma tu, Bocok? Nah. Oto tu. Oto tu jalan mah. Kama timbul tu? Dia pacah, mah. Iya, pacah. Berarti ko lah mulai apo urang baliak mah? Iya. Sawah. Yo. Malunyah namo nak? Iya, malunyah. Giliang. Kalau nggak ke sawah, makan apa kita? Ha, tu. Ha. Kita makan buah jarami. Masih enak buah jarami bagi kita. Kalau nak tu urang apo nak, tanam padi nak. Incok pemandangan, buah langsung mah. Di ma ko, Poloni? Wah, yo aku ni mah, deko capek aku ni mah. Awah. Ado leh. Ya. Nyo bali jo Raffi Ahmad. Langsung kayu, nah. Ado penawaran Raffi Ahmad ko, ah, langsung deal. Awak ni jadi Raffi Ahmad.